Ngaleso sikhathi ngalelo langa ngaleso sikhathi ngalelo langa Pusha pressa phanda lothando lomlando lavelaphi jikelele jikelele sidumisela lohlula abathakathi walomhlambi sibathi khetha omthandayo iqaphela bona sono icala livula engubo lingene indlela eya empumelelweni ayinamkhondo indlu yegagu iyanetha bathi sithatha isigwebo sentambo thina siyakhetha hlehla isina lemuva liyabukwa lana siyagida wena deda iqaphela bona thuba ligotshwa lusemanzi kumnyama ebusweni benkawu akukho ukuhluba alwehlanga lungehlanga ungangishaya indiva mangabe ufuna iqaphela bona thuna ngazibuka ngazizonda lelo cala selasulwa isala kutshelwa sibona ngomopho imfene yathwala insimbi kwakhala obogogo bokholo bona buhlali mutshali walesiquzu xhakelwa mgijimi mavusana nezihluzu magoqa zintambo katshana ubulebhulebhu halala thutshana ngugunyana siqale isiqephu sigcobe engcobane bisholo somnyama ubutetelegu hlanhla hloniphane mehlembuzi katshana sibone sesikulupata amakhukhumala nyoni yolahleko imbeko ayinakufela iphela emasini ukhula ekabishini sombela sishebo ipiki enhlabathini inhliziyo mpukana isono emafini ave nomusa okwenzekile kufana nokudabiliwe ijuba lingaqoma engungumbane ingwenya idla ngamabalabala inhlalibathathi abodikilane bohlala bephithizela yes sewulantshe ula bathi ayikho inkomo yobuthongo injongo sambuko ukuwela kulenkolo bandile banezikhali ngiyakhalaza ilokhu ngiphinda ngiphanda njengogandaganda isishuqulu madubula embiza kabhanda hlohla amadubula kuqhume engadlangadla indlovu uma ibuyela emuva isuke ithatha amandla isala kutshela sibona ngomopha iphutha othulini imbila yaswela umsila ngokulayezela Ndodlozi